Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried y symbolau sy'n cael ei defnyddio mewn anhafaleddau, ac mi wnawn ni hefyd ystyried sut i lunio anhafaledd ar llinell rif. Nawr, tra bod pob hafaliad yn cynnwys hafalnod, sef equal sign yn Saesneg, mae pob anhafaledd yn cynnwys un o'r symbolau canlynol. Naill ai mwy na, sydd yn saith yn pwyntio ar dde, llai na, saith yn pwyntio ar chwith, mwy na neu'n hafalu, saith yn pwyntio ar dde wedi cael ei danlinellu, neu llai na neu'n hafalu, saith yn pwyntio ar chwith wedi cael ei danlinellu. A mae werth neu nodyn yn fan hyn, dyma nhw'r symbolau fel dyn ni'n gweld nhw ar gyfrifiadur, mewn llaw ysgrifen byddai'r ddau fersiwn yma yn dderbyniol ar gyfer sgwennu mwy na neu'n hafalu a llai na neu'n hafalu. Nesaf, gadewch i ni ystyried sut i lunio anhafaledd ar llinell rif. Felly dyma ni ychydig o enghreifftiau nawr ar y sgrin. Yn gyntaf, gadewch i ni ystyried sut i lunio x yn fwy na -3 ar llinell rif. Nawr, ystyr yr anhafaledd yma ydy unrhyw rif sydd yn fwy na -3. Felly, byddai -2 yn gweithio, byddai 0 yn gweithio, byddai 10,000 yn gweithio. Nawr, i ddangos yr holl bosibiliadau ar llinell rif, ac yn fan hyn, dyn ni'n gweld fod gynnon ni linellau rif yn mynd rhwng -5 a 5. Dyn ni'n meddwl yn gyntaf am yr rhifau pwysig yn yr anhafaledd. Yn fan hyn, yn amlwg, y rhif pwysig yw -3. Felly, dwi'n rhoi cylch ar -3, ac mae hwn yn gylch gwag, oherwydd nid yw -3 yn union yn bodloni'r anhafaledd. Mae rhaid i x fod yn fwy na -3, cheith o ddim bod yn union -3. Felly mae'r cylch gwag yn cynrychioli na chawn ni ddim defnyddio -3 mewn gwirionedd yn fan hyn. Ond mae unrhyw beth sydd yn fwy na -3 yn gweithio, felly unrhyw beth ar y llinell rif yma i'r dde o -3, ac felly dwi'n dangos hefo y llinell goch yma pa rifau sydd yn bodloni'r anhafaledd. A dyn ni'n gweld fod pob rhif yn cael ei lliwio, nid jyst y rhifau cyfan, felly enghraifft byddai rhywbeth fel hanner neu 0.5 yn bodloni'r anhafaledd yma. Ar gyfer yn llai na neu'n hafalu 3, yn amlwg yr rhif pwysig yn fan hyn ydy 3. Felly dyn ni'n rhaid cylch ar y rhif 3, ond y tro hyn mae'r cylch yn cael ei lenwi, oherwydd mae 3 yn bodloni'r anhafaledd yma. Mae yn gallu bod yn llai na neu yn hafal i 3. Ac yna dwi am ddefnyddio llinell i'r chwith o 3 fan hyn, oherwydd dwi eisiau ystyried pob dim sydd hefyd yn llai na 3. Ar gyfer y trydydd anhafaledd, 2 yn llai na neu'n hafalu x yn llai na 4. Nawr, yr rhifau sydd yn bodloni'r anhafaledd yma ydy pob dim sydd rhwng 2 a 4 yn cynnwys 2 oherwydd y symbol llai na neu'n hafalu, ond ddim yn cynnwys 4 oherwydd y symbol llai na. Felly, y rhifau pwysig yn y cwestiwn yma yw 2 a 4. Dwi'n rhoi cylch cyfan ar 2 oherwydd eto y symbol llai na neu yn hafalu, ond wedyn cylch gwag ar 4, rwydd dydy 4 ddim yn bodloni'r anhafaledd yma, dim ond rhifau sydd yn llai na 4. Mae'r llinell y tro hyn yn mynd rhwng y rhifau 2 a 4, felly pob dim dyn ni weld y fan hyn rhwng 2 a 4 yn cynnwys 2, ond ddim yn cynnwys 4 sydd yn bodloni'r anhafaledd yma. Cyfle ydych chi nawr rhoi cynnig ar y sgil yma. Mae yna 2 anhafaledd newydd yn ymddangos ar y sgrin. Mae yna dampledu ar gyfer llinellau rhif rhwng -5 a 5. Sut fyddech chi'n darlunio'r anhafaleddau yma ar y llinellau rhif? Meddylwch am hyn am ychydig o funudau. Yna, pan ydych chi wedi cael cyfle i sortio allan eich ateb chi, a gobeithio wedyn fod chi'n cytuno hefo'r atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.